Hello guys, welcome back to my channel. Hello, hello, welcome back to my new channel. Asai rung video rui na thu first date mei video hei description khou puni, shooting sw mei behind the scene hei, hei video khou nai bam puni. Mei na Mister Lungnim XYZ tuang channel link khou ta description khou ta zauc nam guayna full video zauc da pu twna phay tuang the mei tuang. What? Bro, what are you talking about, man? Video khou rui na. Let's go. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ata tho shooting kahawn bam de, mei Mister Cameraman Lungnim XYZ. Okay. Hei na actress kai na mei first date khou hero sw nai pui the. Twna si mei mei ta de. Kuai si kuai ni na de. Oh my God! Wow! Oh my God! Oh my God, baby! Oh yes. Bana. Hey, lu khou du san ta. What happening? What are you doing here? Playing something. What is this? क्या रहा है? जाना का नाम ना, को ना पे, को में गया। Khou ta pa ru si lu. Ta pa tho. Ye. Ta pa tho. Ta pa tho. Sa gaymei nganv ai rui, lat sa gaymei azu rui, bunei kummei twna nang ta. Nice. Che, nang class tha kumei? Six. Mei school tha? Novidya. Oh, boarding bam ta ni. Oh. Sidau suti dai. Nang thoramei. Mei lou mei da. Chu pizza tuang gu te. Where is biryani? This one. This one. किधर है बिरयानी? हाँ? Mta tha biryani. Biryani mani e. Bo nang ho class ku tua? Five. Five. Six kum. Six kum ne kum. Exam bam tu, final exam tha. Oh, oh. School tho? Shishu. Shishu. Nchai pi na ni ma. Nchai pi mak e. Nang hon nchai pi na ni ma. Mak e. As pura bera de na de ga han ta. Lang oh my God. Oh yeah. Oh. Baby. First day, first day, first word. Okay. Oh my God, baby de ha. Wow. Guang na puang na tho, za kha nia. Tau zi tha kum ra. Param di ni. Param di na. Mundui kazau makna, khuaidui dei ngam mak ge. Nang kazau makna, thian kaizai ni kum e. Atuang ravsuai khou hei. Lau thuan zip chung thay makna, nang tana ningtow tan bam e. Tau ai. Tam pha la kai tu kai na nam de tam da dating tam sin. Kai na. Oh my God. Wow. Very windy happening. Yeah. Mister Lungnim is very drive first. Hey. Hello, hello. Puang na puang na thu. Bam duan ka khuan bam the. Dude, what are you doing? Oh. Lung guangmei panty khou, simei ni, gaymei ni, sauri touna, chumei ta thana thana piu mak lana. Ai, shooting luai chang hei tiki, nap da hei na, as, tuang ram mak hei na, refreshment katina, mei tuang se, mimi tau tu bam tuang hei ya, Mister Lungning and Mister Daithuilong Kamei. Here is the Maggi. We are having some yummy, yummy. Right, bro? Yummy, yummy. Tasty, tasty. मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया करो। मज़ा आया। Look at this. Two red king chili. So hot. So spicy. Hot, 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 hot. Tu ring a. Zau sa bu nai lou di ge. Look at this, look at this. Yummy, yummy. Tuai kamei, Maggi. Nsai ni tu tano na bammei. Maggi. Dropping in the bag. Pumsa gaymei nganv ai rui, latsa gaymei azu rui, bunei kummei tuna nang ta, zay boulou the asei tho, mei rui riu ngam makmei mun nang. वाह, क्या सीन है! वाह, क्या सीन है! Ata thu kai ganv khang ta bam the. Guayna luai phau zaluna bammei khang ta peyna dani thungc ku the. Okay. Guayna like, share khatni subscribe lou kham thu nangniw rui support bammei le kazauhna. Okay. Ting ting. Here is from beautiful girl. Wow. Wow, oh my God. Here it is, Lungning XYZ. The talented boy, handsome boy. Gang gay kamei khatni, lun kacha gay kamei, kapumpiang gay kamei, hawai kamei. Kana guay na ba krim na bammei pu the ya. Tu da. Guayna zauc suina zauclou tho, like lou tho, subscribe lou tho, share ni lou pu tho. Ai khang kan chi. Ai boy khang kya. Guayna khang.